yudlilhu fala hadiyalah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pertama-tama, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita berbagai macam kenikmatan, nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat sehat, sehingga kita berkumpul dalam rangka acara gelar budaya Betawi ya, 2017 dalam rangka menyambut 1 Muharram 1439 Hijriah. Mudah-mudahan tercurah rahmat dan barokah kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Acang dari perguruan Gerak Rasa Sanalika. Dia termasuk wakil panglima saya, Panglima Jawara Betawi. Dan ini orang tua kita, Babe Ridwan dari aliran Cingkrik Rawabelong. Dan ini pasti kenal kali ketua panitianya nih, Bang Wahid. Ya, terima kasih nih Bang Wahid, dan juga orang tua kita Haji Abu Sadli, salah satu tokoh seni budaya yang udah kemana tahu udah nyampe dia demi silaturahmi, dan juga orang tua kami Baba Edi yang benar-benar memang sudah ibaratnya dia berkecimpung udah lama nih di Beksi Kong Nur sama Bang Miftah dan almarhum Bang Malik. Sekali lagi, mudah-mudahan terus semangat dan istiqomah dalam seni budaya, terutama khususnya main pukul beksi, dan memang seluruh aliran main pukul yang ada di Betawi ini masing-masing punya keunggulan, punya ciri khas. Tidak ada yang lebih baik, tidak ada yang lebih bagus, semuanya bagus. Yang bedain tergantung dari orangnya. Orangnya benar-benar istiqomah nggak? Orangnya benar-benar tekun nggak? Dia latihan main pukul dari aliran apapun. Dan kita disatukan di dalam satu ukhuwah Batawiyah. Ibaratnya kebetawian kita ini disatukan, mau aliran apapun. Dan di Jawara Betawi Brigade 411 ini bukan aliran satu dua macam, hampir ratusan itu aliran yang terkumpul. Kebetulan saya dipercaya, kebetulan nih, kebetulan saya dipercaya sebagai panglimanya dengan saudara-saudara saya dari aliran apapun sejabotabek, dari aliran cingkrik, gerak, kotek, sliwa, macem-macem dah. Dan di Betawi ini menurut penelitian itu hampir 316 macem aliran main pukul. Banyak tuh kan ibaratnya, dan tanah Betawi lah yang paling banyak aliran main pukulnya di seluruh Indonesia. Takbir! Jadi memang kudu dilestariin, kudu dijaga, kudu dikembangin. Jadi ibaratnya kita ini memang perlu yang namanya perjuangan, perlu pengorbanan. Itulah penampilan dari Satu aliran main pukul asli dari Rawabelang. Dan saya memang sudah cukup lama berkecimpung di main pukul Betawi. Ya, tepuk tangan semuanya. Waduh, masih ada berarti. Jadi dia punya perguruan ada di Ulu Jami. Mas ini. Nah ya, tepuk tangan. Ini nama anaknya nih. Tepuk tangan untuk anaknya Bang Haji Ridwan. Salah satu aliran cingkrik juga. Ya. Jadi kebanyakan main pukul Betawi itu mayoritas anak-anak. Haji Sahro, salah satu guru tua yang ada di Petukangan. Dia Bang Agus dengan Bang Arifin, Bang Jenal, Jenal Arifin. Rumahnya baterainya masih kencang nih, kagak mau habis-habis. Terus lanjut, habisin terus. Ya. Jadi gerak Sangalika adalah salah satu aliran main pukul yang ada di tanah Betawi yang mengandalkan kelembutan. Dengan kelembutan menghasilkan kekuatan yang dahsyat. Jadi masing-masing memang ada ciri khasnya. Dia lemes kayak begini, kayak The $6 Million Dollar Man, pelan begini. Tidak, bukan berarti nggak ada arti. Kalau ada lawan yang masuk, dia akan sistemnya menerima dan tidak menzolimi. Orangnya ganteng, punya main pukul, cuman udah laku dia. Kalau masih bujangan boleh juga. Nah, dia termasuk yang aktif juga di dalam seni budaya Betawi, terutama di Rawabelang. Ya, tepuk tangan. Ya, cukup, cukup, cukup. Kita istirahat dulu kali ya. Mau asar ini. Iya, betul. Haji. Sebelumnya saya mohon maaf lahir batin kalau seandainya ada yang kurang berkenan. Saya hanya sekedar memberi semangat mensukseskan ini acara gelar budaya Betawi 1 Muharram Beksi Kongnur. Takbir!